Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. Natural Samoa water, the taste of nature in a bottle. Skipper Tuna is the healthier choice for you. It's nutritious tuna flakes, packed in easy open cans. Get hooked on the great taste of Skipper Tuna today. Te iloa e le faigofie, e silafia foi e utiuti le taimi na avatu e tapena ai au. Peitai o le o i nei na afua atu ai ia soifuaga foi o le tele o le au taaalo. E i ai foi la le naunautaiga e toe fia foi mai ai i laueleele foi o Samoa sa soifua ma ola ai. Ia, o le agaga moni lava lena, e le gata o le lagolago a le faigamalo, ia aemaise foi o le faamanatuina o le tutoatasi o Samoa. Ia ma le fia tauva foi i aua a Samoa, pei ona i ai nei pei o faamoemoega. O au e malaga mai i Lotofaga i Aleipata. O le susuga Teuoloa Moloi malaga mai i Fagafau sa amata i Savaii. Ia, e toatolu sui mai Lotofaga, o le sui mai i le Aiga i le Tai, ia o sui mai i Asau i Savaii, ia aemaise lava le toatele o le matou aumalaga pei ona i lenei taimi ua le maua le tele o e nofo mai i Melbourne. Malo faafetai. O le a se umi na tapena ai le tou malaga ma fuafua ai le le aukipiti? Masalo pe na o le masina na taumafai ai le matou faamoemoe ona e sa logo e le i ai se tusi foi ia sa logo magutu atu e le Komiti ia ma e lona naunautaiga e fia malaga mai ona e i ai nai fanau sa fananau i o. Ia, e i ai le naunautaiga e fia omai nei. E i ai le manatu sa ou faamalamalama ai o le a le tulaga e latou taalo i Ausetalia, ae a le sau nei i Samoa e o lo o i ai le fatu o le taaloga. E 15 tausaga o le le laitiiti lea matou te malaga mai. Ia, ou te iloa foi o le o le tama taalo lelei lava lena o le matou, le ala foi lena o le matou. O le taua ia ia te au, e le faigofie o au sau mai Lotofaga, o au e o le tosua e vaniga ia faamoemoe o taamilosaga i Melbourne. E tasi lava faamoemoega ia ia omai i totonu tagata Samoa e mafai ona maua le galulue faatasi pei lava foi nei, aua o la ua motu i le taua matou i o i la atunuu. Pau lava lea o le vaega e mafai ai ona faamanatu i ai le aganuu ma tu ma agaifanua i Samoa, aemaise o le taaloga a Samoa o le fai o taamilosaga ia aemaise i Samoa. Pei ona e leai se isi taaloga e nofo lelei ai Samoa. E tele foi le vaaiga i o, a o le kirikiti Samoa, pau lava lea o le taaloga e mafai ai ona fealofani ia tupulaga Samoa. E o le agaga moni lava lena e mafua ai le matou fai o le kirikiti Samoa i Ausetalia. Aemaise lava le fight lea ua i ai le tulaga tau drugs. O le a faaaogaina o le kirikiti Samoa e uunai ai le feau lea e uiga taugamao i se mea. Ia, e i ai le faamoemoe o lo o run e matou teuoloa, e valaaulia ia le Ofisa o Leoleo i Melbourne e susu atu ma faamalamalama le aafia o tamaiti i mea tau narcotic, mea faapena e mafai ai ona o ese mai le faaaogaina o le faamoemoega la o le liki lea, ia omai ai e taaalo, ae aua le o e faamaumau latou taimi i le aua e pei o le mea lena lea e mafua ai o le leai o ni gaoioiga foi lea e mafai ona o i ai fanau. Ae o le mea foi lena e mafai ona matou faia i taimi uma ina ia omai ai fanau. O le tele o le matou malaga e tele i le fanau i fafo. Na o au ma sui lea ma na o se toalima le matou malaga na o atu i nei i Samoa. Malaga mai outou, malaga mai toe taliu atu i Melbourne i se taimi o lua. Le a se feau taua e te finagalo ia malaga tou au malaga ua mafai ona maua uma tupulaga talavou? O le experience i nei i Samoa, ua o le a le lelei o le taalo i o i Australia, ae o i nei lava e le faafofoga ai o le taalo. Pau la lena mea o lea ou te manao e maua e fanau, ia maua e latou le tomai lea e maua e alo ma fanau o lea e soifua nei i Samoa e uiga i le taaloga. Ae aemaise foi la ia mafai ona latou pue mai le loloto o le aganuu ma le agaifua. Le a se update o taaloga a tatou au ae o a fea foi le fuafua e toe malaga ese ai ma Samoa? Matou te fuafua e malaga i le aso 7 toe foi ai. O le aso Lulu e maea ai taaloga, masalo o le aso Tuanai e foi ai isi. Ia, ae aso Sa e foi ai isi. Ae a faapea e faamanuiaina le matou au, ia e tatau ona matou foi faatasi i se aso ua faamanuiaina. Malo, faafetai, faafetai tele lava i lau Afioga. Faafetai mo le avanoa.